Lah, nangis yuk. Malih né maju. Di tuanan. Ini telah lengis no. Oh, itu masa kebenarannya tuh. Mungkin ampere kan yang hidup mati kok motor mangile nih. Telah, telah lengis ini telah. Coba, coba, coba. Tun, tun, Pak Mekal. Tun, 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 tun. Ih, bin Pak di sana. Di umahné tuh. Nih, ngelewatin punya nyuwani cenit nih. Di mall kayak tuh, au, ada, Bu. Samping mainnya tuh. Au, au. Masalahnya. Sorong, sorong, galu. Panggang banyak. Sing, sing wari, sing wari. Nyana yén iraga nyogok, sing cocok ajak visi misiné, Pak Mekel. Sing cocok ajak visi misiné, nyanan tawangi raga gerit. Oké, kéngkén carané pang nengkad di ané raga ketuju né, pang iraga pang kadéna lemah mewah gitu. Pang nyak iraga percayaina bahwa iraga tuh memang orang-orang visi dan misi tuh memang cocok gitu. Aduh, kira-kira di umah ini kuda ya man kéné, man suara. Adi bukan di kéné doh. Asané jog liu penduduknya umah-umah tinggalin doh. Wih, bak nih ini. Yén masalah suara, dini beliau Pak Mekel, karena jalan ini istilahnya cara jalan gonong. Yén dini raga ngorang lakar ma-WC, istilahnya kikiran 2 meter, ketang WC, otomatis masyarakat dini jegonyang bakat suarané Pak Mekel. Oh, pokoknya orang belakar ma-WC nih jalan ini, bin modelnya apa, bantuan apa nyak sing orang tuh terob. Soalnya masyarakat ini penduduknya beh, ané beh terdaftar di pemilu, di pemilihan ini sekitar 120 KK. Karena bin panak-panaké tekuling Badung. Oh, liu, cuma nih jarang ané pemimpin-pemimpin tuh tawanga nih suarané nih gitu Pak Mekel. Men jani kéngkén carané. Nah, kéné carané. Pané, orang iraga belusukan, beh. Majalan iraga istilahné pang tawang ané lakar-lakar iraga lakar benain WC-ané, gitu carané. Nya. Bahan tiang asané, usan nak majanji jam 3. Ni bahasané berlebih kén tengah jam ni, aman takonin benjap ditu, orang iraga nah ningal-ningalin WC-an, kén ané patut raga sénder, mungkin lebaré kita. Nah, nya, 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 nya. Jalan. Nya. Ada ke parkiran. Ya. Adut, di jumah nih. Bebak ada motor, be ada andus makedus lo. Berarti be masih Rame deh, Cuk. Rame, rame. Nah, jadi pegang sebeng, be. Istilahné, oké, sebengé melangin, nang kaditu, iraga biasa bawa Om Swastiastu, krama. Nah. Swastiastu, krama, wih. Swastiastu, Pak Mekel. Ih. Nggih, tiang wau mai busan, ni calon tiangé kari ngalih-ngalih jalan ni ke WC-an. Kén ané patut sénder gitu. Kangéang nika telat win tengah jam nggih. Ampura nika krama, ampura. Kopi, Pak Mekel. Pak Mekel. Riki Pak Mekel. Nggih, krama, sampunang lek-lek gitu. Tiang nak calon nika biasa rén nika. Berarti ramah-ramah penduduk ini. Begaénan kopi ya. Nggih, krama nggih, nggih. Nggih, nggih. Gus, Gus, Gus lega maksud nggih, pang adi cara Pak Mekel nggih, pang dua nggih. Nggih, nggih. Loh, harian itu Pak Mekel. Nggih. Ampura, Pak Mekel, ya, niki dong sira ujan-ujan, dong. Makanya sekedar dong semembur nggih. Niki sekadi janji tiangé waktu paruman désa nika, tiang kan lakar nekang nika caleg, niki caleg tiangé calon mekelé, sekadi dumunan tiang kan ngraos nika lakar blusukan, lakar nunas nika suara ring dadiané niki, sampun nika, Pak. Nah, yén lebih tiang pangguguna nika kén calon mekel niki, nah, lanjut aja, Pak Mekel, bak takénang kuda dadian bapaké. Gini, Pak. Nggih. Yang sebagai calon mekel, nggih. Yang kira-kira Bapak kuda penduduknya? Maksudnya KK niki, maksudnya di, nggih, di KK niki. Di sepesanggah tiangé maksudnya kan? Nggih. Oh, kira-kira beres 200 KK wénten gitu, pada itu pada di jumah mungkin gedé, aduh, kolang kajak boleh gitu. Kan ngidang di jauh ada mesti ngoyong. Angéang niki sedurungné antosang ya, Pak. Nggih, yén masalah nika kaserahang manten ajak anak buah tiang. Tiang nak percaya kan anak buah. Kénten, Pak. Nggih, suksema buat Pak Mekel, sampun ngepercayain tiang sing itu. Kéné, Pak. Untuk nanti, untuk dadia bapaké rencananya dikasih bantuan sekitar 500 juta, Pak. Untuk pembenahan pura, penyengker, jalan, mangda pang pamargiané mangda becik, ané ngelah sepeda motor mangda tan kapendut nika bané di karyané, tan, langsung nika dari bantuan nika tuh langsung nika bias malila nika manggon sanggah bapaké. Begitu batu sikat nika natah-natah itu mangda pang bersih nika pang becik, nyampat pang aluh gitu nika, Pak. Kénten nika visi misiné. Dan selagi itu yén pas menjabat bén ragané, bantuan jalan, seneran, sekadi tiang majalan nika perlu bantuan seneran nika. Bisa anggarannya sekitar 1,3 nika dikasih sama Bapak Mekel. Yang pasti Bapak niki rauhang nika nyaman-nyamané dadiané untuk pemilihané ané lakar teka nika. Nggih, Pak, nggih. Oh, nggih, nggih. Oh, niki dong melari tadi pengisir tiangé teka, dong. Niki Pak Mekel, niki wédangé. Suksema, suksema, Bu. Oh, nggih. Suksema, suksema. Nggih, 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 Bu. Suksema, nggih. Tenang, tenang. Nggih, nggih, suksema, Bu. Wih, ngrepotin gati, yuk. Nggih, Pak Mekel. Nggih. Aduh, ngrepotin gati. Gini, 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 Pak Jero.